Театры ӕхсӕнадӕмон бон Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта, цӕмӕй алы ӕмбӕстагӕн дӕр фадат уыдаид банкъарын ӕгӕрон ӕхцондзинад сӕ уарзон артистты архайдӕй. Фидар къахдзӕфтӕй уыдоны хсӕнмӕ хизынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон дӕсныйады студенттӕ. Цы уӕ хъӕуы? Уӕхи ирхӕфсынӕн кӕд хъарут? Ӕви уе сӕфт азтӕ дзӕгъӕл асӕрфат мӕт, уысмы бӕрц цинагӕй сраст кӕнынмӕ хъавут? Цӕуын ӕй уый тыххӕй нӕ хъуыдис ардӕм уӕд. Цы уӕ хъӕуы уӕдӕ? Тӕхуды ӕмӕ уе хсӕн бӕргӕ куы разынид ам иунӕг лӕг уӕд та, Йӕ цӕсгомы чъизи кӕмӕн уыд, уыдонӕй се хсӕн фӕлывд, мӕнгард митӕ кӕй зӕрдӕйы нӕ уа. Тӕхуды, ӕмӕ уӕд та нӕ цард, нӕ боны маргӕй цы зӕрдӕ нӕу хъӕстӕ, куы фенин ам тӕлфгӕ. Мӕ бӕсты уый зӕгъид, кӕй агурын ӕз дардӕй. Цы уӕ домын ӕдзух, уый базонут бӕргӕ. Фӕнды мӕ тынг, сымах куы нӕ кӕниккат базар уӕ уд, уӕ намысӕй, уӕ бартӕ ӕмӕ уӕ цытӕй, уӕ кӕрӕдзи уындӕй куыннӕ взӕра азар, фӕлӕ куыд сӕфой тагъд уӕ мӕстытӕ, уӕ зынтӕ. Архайд архайды ивта зарӕггӕнӕг зарӕггӕнӕджы. Цымыдисон бирӕбӕрцӕй цардӕй ист сценӕтӕ кӕрӕдзи ивтой. Тыхджын къухӕмдзӕгъд уыд ӕрбамбырдуӕвджыты бузныг артистты алы архайдӕн дӕр. Кӕмӕн ракӕнон мӕ сусӕг ныхас, мӕ сусӕг ныхас? Уый дзы скалдзӕн стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас. Залы уӕвджыты хсӕн уыдысты ирон сценӕ ӕмӕ драматургийӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон нымӕцы адӕмон артисттӕ Харебаты Федор ӕмӕ Гуккаты Эвелинӕ, Гуырдзыстоны Советон Социалистон Республикӕйы сгуыхт артист Мума Макртычан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Между нами говоря. Короче, актертӕ мыстыты ӕмбырд ацыдысты. Къухдариуӕгӕй ӕхца, къухдариуӕгадӕй ӕхца фӕцъупп кодтой. Ӕмӕ стардиттой программӕ ацарӕзтой. Мӕ хурак, абон нысан кӕнынц дунеон театры бӕрӕгбон. Ӕнӕ мӕнӕй. Мӕстӕй кодтон, стӕмӕй къаддӕр дӕн. Мӕ хуызӕн диссаджы актрисӕ, мӕ хуызӕн курдиатджын актрисӕ ӕмӕ мӕм ма фӕзын. Борай, сӕ цӕстытӕ Афтӕ нӕу! Мӕ хуызӕн курдиатджын иу дӕр нӕ, иу дӕр тынг сӕ фӕнды дӕр. Мӕ мамӕ ног хабар куы базоной. Хуындӕгимӕ нын тагъд чындзӕхсӕв ис. Бынтон аскъуыйдзысты мӕ фехалдзысты. Сценӕйы домӕнтӕ рӕстӕгимӕ ивынц. Ныры дуджы артист сценӕмӕкӕсӕджы ӕхсӕнӕй куы архайа, уый диссаг нӕ, фӕлӕ ма цымыдисондӕр архайд вӕййы. Хъӕлдзӕг сценӕтӕ, хъуыдыйаг уысмтӕ, цынӕхуызы архайдмӕ нӕ рӕхсынц номдзыд артисттӕ. Уыдонимӕ сфӕлдыстады сусӕгдзинӕдтӕ банкъарынц сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ профессионалон сценӕйыл архайынц ӕвзонг фӕлтӕр дӕр. Царды ма мӕлӕт ӕмдзу кӕнынц. Мӕлӕты гъатырӕй атыдта ӕмгӕртты ӕхсӕнӕй бирӕты. Уыдон хуызафыстытыл уӕрӕх экранӕй ӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты театрдзаутӕ. Уӕвгӕ дӕр артисттӕн иууыл ӕхцондӕр зӕлтӕ ӕмӕ бузныг у ӕнӕрлӕугӕ къухӕмдзӕгъд. кӕнӕм зынзинад. Сӕрӕм сыгъдӕг арвы бын, Дзӕбӕхӕй нын кӕсӕд хур, Тавӕт нӕ нӕ ирон адӕмы хур. Тавӕм кӕрӕдзи та нӕ тавзини хур дӕр, мӕ мах кӕрӕдзи куы уарзӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын куы зонӕм, кӕрӕдзийы рис куы ӕмбарӕм, кӕмӕн куыд йӕ бон, афтӕ кӕрӕдзийӕн куы ххуыс кӕнӕм, еуӕд. Ыскӕсын куы хӕрын, уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъын, тӕхуды, ерын мӕм хормаг адӕймаг куы рбассӕуид мӕ куы бахӕрид. Мӕ ирон адӕмы бонмӕ сӕрфӕрӕт, Хуыцаумӕ цой фестын кӕнӕт ӕмӕ мӕ ирон адӕмы сӕрыл байсӕрдӕт, мӕ сын тыхгӕнӕг тых макуы ракӕна. Фӕлтӕртӕ фӕлтӕртӕ ивынц. Изӕр амонӕг, артист, журналист амонӕг, киностуди аллон фильмы къухдариуӕггӕнӕг Мамиты Григорий сценӕмӕ рахуыдта курдиатджын артист. Ирд стъалыйау чи фӕзынд ӕмӕ ӕрбатары, уыцы Джиоты Асланы курдиатджын чызг, зарӕггӕнӕг, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдон Джиоты Любӕйы. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Харебаты Жан-Жакӕн дӕр йӕ чызг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕндзӕм курсы студент Харебаты Марта дӕр ӕвӕджиауы курдиаты хицау у. Ныридӕгӕн бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты уӕлахиздзау у. Цалдӕр сахат иу уысмау атахтысты. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй дӕр ӕмӕ йӕхи номӕй дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта артисттӕн ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн. Абон мӕм райсомӕй разагъта нӕ президент ӕмӕ загъта, стыр бузныг уын зӕгъы уӕ куысты тыххӕй. Арфӕ уын кӕны алкӕмӕн дӕр артисттӕ ӕмӕ журы алхатт дӕр уе нтысты тыххӕй ӕмӕ зӕгъы, алхатт дӕр нӕ фарсмӕ кӕй уыди нӕ уый. Мӕ зӕгъы, стыр бузныг. Уе ныхӕстӕ кодта низкий мой поклон им. Мӕ стыр бузныг зӕгъы артисттӕ иууылдӕр. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Коцты Филипп бафиппайдта рӕстӕгы ивындзинӕдтӕ театры сценӕйыл архайджыты куыстыл дӕр кӕй бандавынц, фӕлӕ уый бирӕбӕрцӕй хуыздӕрырдӕм кӕй ӕндавы куыстыл, уый. Абон диссаджы рӕсугъд бон у. Ахӕм рӕсугъд бон алыхатт дӕр куыд уа, Ирыстоны зӕххыл ӕйбӕрц арфӕ не ппӕты дӕр уӕд. Абон у театры бон, мӕ мах стӕм театры, мах стӕм абон коллективы уазджытӕ не ппӕт дӕр. Коллектив кӕсы коллектив, махӕн абон лӕггад кӕны йӕ диссаджы аивадӕй. Мӕ фӕнды зӕгъын, культурӕйы министрады номӕй дӕр. Мӕнӕй дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕм ӕрмӕст культурӕйы министрады нӕ, фӕлӕ ма сымах кӕйдӕрты номӕй дӕр арфӕ ракӕндзӕн коллективы, афтӕ мӕм кӕсы рӕстӕгтӕ. Мӕ сын арфӕ кӕнын. Ацы сӕрд-иу рӕсугъддӕр-иу хуыздӕр арфӕ ис абон, абоны бон. Уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕстаг азы нӕниздзинад. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы коллектив нӕниз уой. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй макуы ысхъӕрзой. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕддӕриддӕр театры дуар уа гом, ӕмӕ мӕнӕ сымах хуызӕн рӕсугъд фӕсивӕд ам залы изӕргай бадой ӕмӕ ма мидӕмӕ ноджы тоной ӕндӕр ӕндӕр адӕм. Тынг мӕ фӕнды сымахӕн дӕр раарфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уӕ хуызӕн рӕсугъд коллективӕн сымах хуызӕн рӕсугъд сценӕмӕкӕсӕг куы нӕ уа, залы сымах хуызӕн рӕсугъд адӕм куы нӕ уой, уӕд кӕмӕн кусынц, кӕмӕн лӕггад кӕнынц? Зӕрдӕйы фӕндиӕгтӕ, рӕсугъд арфӕтӕ, кӕрӕдзийӕн зӕрдӕбын ныхӕстӕ нӕ фӕуд кодтой бӕрӕгбоны фӕстӕ дӕр. Театр мӕнӕн у мӕ цард. Мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ театримӕ дӕн баст, мӕ фыдыфсымӕрӕн куыста. Мӕ тынг уарзын ацагъуыстмӕ цӕуын, уарзын артисты. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы мал адӕймаг дӕр хъуамӕ цӕуид театрмӕ, уымӕн ӕмӕ театр нӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Уарзын театр, уарзын мӕ чызг дӕр ардӕм кӕнын, уый дӕр йӕ бауарзта мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕ хъуыды кӕнын алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоны хъуамӕ кӕнид театрмӕ ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг сценӕ хъусын нӕмӕнгӕй хъӕуы. Литературон ӕвзаг сценӕ. Чысылӕй фӕстӕмӕ дзурдзӕн аивад ӕрмӕст театр нӕ, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ музыкӕ уа, ныв кӕнынад уа. Ӕмӕ алыхатт дӕр хъуыды кодтам афтӕ, аивад цы нацимӕ нӕй, уыцы нацийӕ. Размӕцыд дӕр нӕ уыдис. Уӕлдай та ма уый баснысан кӕнын фӕнды, ӕмӕ куы сцалцӕг кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм рӕсугъд у, ӕмӕ спектакльмӕ куы нӕ ссӕуай, уӕддӕр цыма афтӕ сӕй бассӕуай мӕ фенай, куыд ӕй сарӕзтой. Ӕрмӕст та уый дӕр хӕссы тынг стыр ӕхсызгон. Театр мӕнӕн у зынаргъ бынат. Мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр ам хъазынч. Мӕ алы хатт дӕр сӕмбӕлдӕн бакӕсын премьерӕтӕм, спектакльтӕм, гыццылӕй фӕстӕмӕ ссӕуынмӕ. Мын тынг интересный у. Сегодня я поздравляю Осинский театр с нашим профессиональным праздником. Желаю дальнейших успехов и чтобы огромный этап и огромный вот этот багаж ролей они смогли нести достойно. Театр у, афтӕ зӕгъӕм, Мельпомена Театр у аивады суадон. Театр у адӕм, адӕм кӕдӕм фӕсӕн уды хсондзинад райсынмӕ. Абон мах ахӕм бирӕ хсондзинад, махӕн бирӕ эмоцитӕ райстам. Мӕ сын зӕгъӕн дӕр нӕй. Тынг бирӕ фӕцин кодтам нӕ зӕронд актертыл дӕр, фӕлӕ мӕнӕ цы ног, ног фӕлтӕр рӕзы, цы ног артисттӕ нӕм фӕзынди, уыдонмӕ бынтон балхӕдтон мӕ зӕрдӕ. Тынг дзӕбӕх сты, сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ. Ӕз куыд фыццаг курсы студент, афтӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ театр у мӕнӕн куыд мӕ дыккаг хӕдзар, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыццаг хӕдзары цас рӕстӕг ӕрвитын, театры дӕр ӕрвитын бирӕ рӕстӕг. Фыццаджыдӕр ам театры чидӕриддӕр кусы, мӕ мах дӕр кӕд Хуыцау фӕрсы, суӕм актертӕ, уӕд кусджытӕ адӕмӕн. Театры бон у, мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, чидӕриддӕр спектакль равдыстой ам, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ актертӕн. Мӕнӕн театр у мӕ хӕдзар, мӕ дыккаг хӕдзар. Ӕмӕ абон цы федтон, ахӕм алы аз дӕр вӕййы День театра. Фӕлӕ ахӕм мероприятие ӕрмӕ ахӕм равдыст никуы сарӕзтой ӕрмӕ. Абон-абонӕй арфӕ кӕнын ӕнӕхъӕн дунейы цыдӕриддӕр театртӕ и ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр адӕм имӕ кусынц, цӕрынц, уыдонӕн. Театр у махӕн нӕ хӕдзар. Ӕмӕ кӕд гыццыл адӕм зонынц аивад ӕмӕ театры аивад нӕ, уӕд ӕй иууылдӕр ӕмбарынц, ӕцӕг у театр махӕн нӕ хӕдзары хуызӕн. Гъемӕ амондджынӕй нын рӕзӕд, адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ куыд хъӕлдзӕг кӕной, куыд сын сӕ рӕсугъд, куыд сӕ цард сын куыд ӕнцондӕр кӕной нӕ аивадӕй, ахӕм арфӕ уӕд иууылдӕр.